Amigos, en un video anterior les comenté de que el carro, la van con la que vinimos, se quedó allá a dormir. Hemos venido a recogerlo hoy, ya son como las 10 de la mañana y aún no podemos pasar. La van tendría que ir por ahí, recorrer este camino, pasar, pero el agua todavía está muy alta, la corriente todavía es muy fuerte, solamente están pasando las motos con esa balsa que está allá, con esa plataforma. Pero lamentablemente la naturaleza esta vez ganó. No podemos llevarnos las van, así que vamos a tener que usar otros recursos, otros medios para poder seguir nuestra cuanti aventura. Vamos a ir a ver dos propiedades, vamos a ir a ver los 9 lotes de 7.000 soles y vamos a ir a ver los más de 50 lotes de 2.500 soles, todos con título de propiedad. Lamentablemente no vamos a poder hacerlo con el carrito que está acá, con la van cuántica, así que vamos a tener que alquilar un carrito. Son gajes del oficio, cosas que pasan aquí en la selva, así que acompáñame en esta cuantiaventura a ver cómo acaba esto.